បាទសួស្តីទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងចូលដល់មេរៀនទី4បាទ DNS server នៅលើ Windows Server 2012 or 2 DNS ពាក្យពេញរបស់វាគឺ Domain Name System បាទ Domain Name System គឺជា service មួយនៅក្នុង Windows Server ណារូបតំណាងដែលខ្ញុំដាក់នេះគឺជាDNS server ហើយបាទអញ្ចឹងយើងនឹងមើលទាំងអស់គ្នាថាតើ DNS server គឺជាអ្វីបាទ DNS server គឺជា technology មួយឬក៏ជា service មួយដែលស្ថិតនៅក្នុង Windows server 2012បាទដែលវាធ្វើការណាអនុញ្ញាតឲ្យប្រើប្រាស់ជាឈ្មោះជំនួសឲ្យ IP address ប្រើប្រាស់ជាឈ្មោះជំនួសឲ្យ IP addressជាធម្មតាមនុស្សយើងបើសិនជាឲ្យចងចាំឈ្មោះប្រសើរជាងចងចាំលេខបាទឧទាហរណ៍ដូចជាលេខទូរស័ព្ទបើសិនជាយើងមិនបានប្រើប្រាស់លេខទូរស័ព្ទរបស់មិត្តភ័ក្តិយើងជាញឹកញាប់មិនបានចុចជាលេខជាញឹកញាប់ទេយើងគ្រាន់តែ search ជាឈ្មោះ contact នៅក្នុងទូរស័ព្ទយើងយើងមិនចាំទេលេខទូរស័ព្ទនោះប៉ុន្តែយើងចាំឈ្មោះមិត្តភ័ក្តិយើងបាទអញ្ចឹង DNS ក៏អញ្ចឹងដែរគេប្រើវាដើម្បីអីដើម្បីឲ្យយើងអាច access ទៅកាន់ server ទៅកាន់ website ណាមួយតាមរយៈឈ្មោះជា domain name system ហ្នឹងចាំរយៈឈ្មោះជំនួសឲ្យ IP address ជំនួសឲ្យ IP address ឧទាហរណ៍ដូចជា Yahoo www.yahoo.comទាំងអស់នេះស្គាល់ www.yahoo.com ជាឈ្មោះនេះជាឈ្មោះចុះមានអ្នកណាស្គាល់ IP address របស់ Yahoo server ទេអត់អត់មានទេបាទអញ្ចឹងគេប្រើ DNS នេះជាជំនួសឲ្យ IP address ដើម្បីឲ្យ client អាច access user អាច access ទៅកាន់ server បានយ៉ាងងាយស្រួលបាទ DNS វាធ្វើការ convertណេះ convert automatic ពីឈ្មោះណេះ convert automatic ពីឈ្មោះដែលយើងបានវាយនៅក្នុង web browser www.yahoo.com ហ្នឹងវា convert ទៅជា IP address ណេះ convert ទៅជា IP address រួចហើយបានវាបញ្ជូន information របស់ IP address ទៅស្វែងរក server នៅក្នុងប្រព័ន្ធ network បាទកន្លែងនេះខ្ញុំសូមនិយាយអំពី routing របស់ DNS បន្តិច routing របស់ DNS វា route យ៉ាងម៉េចបាទឧទាហរណ៍យើងខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍បាញ់មិញគឺ Yahoo ឥឡូវថាយើងវាយ www.yahoo.com យើងចង់ access ទៅកាន់ yahoo.com ក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងប្រព័ន្ធ network worldwide network ឬក៏ local network ក៏ដោយវា communicate ជាមួយគ្នាមិនមែនតាមរយៈឈ្មោះ domain name system ហ្នឹងទេឬក៏ DNS ហ្នឹងទេគឺវា communicate ជាមួយគ្នាទៅវិញទៅមកតាមរយៈ IP address ហើយដូច្នេះហើយនៅពេលដែលយើងវាយ IP address ស្រីវាយ domain name នៅក្នុង web browser វានឹង convert ពីឈ្មោះទៅជា IP address ហេតុអីបានជាវា convert អញ្ចឹងដើម្បីអីដើម្បីឲ្យកុំព្យូទ័រ client របស់យើងនេះអាច communicate ជាមួយនឹង server បានតាមរយៈ IP address ឥឡូវឧទាហរណ៍ថាយើងវាយ www.yahoo.com នឹងហើយអញ្ចឹងវា convert ពីឈ្មោះ yahoo.com ទៅជា IP address របស់ Yahoo បន្ទាប់មកកុំព្យូទ័ររបស់យើងនឹង route នេះ route ចេញពីកុំព្យូទ័ររបស់យើងទៅកាន់ destination IP addressតើ Yahoo IP address នៅឯណាមិនមែននៅក្នុង local ក៏មិនមែននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគឺវានៅក្នុងប្រទេសណាមួយអញ្ចឹងវានឹង route ទៅកាន់រកទៅកាន់ IP address របស់ Yahoo server បន្ទាប់មក Yahoo server វា return information មកឲ្យ computer របស់យើងវិញក៏តាមរយៈ IP address ដែរវា communicate មក computer របស់យើងវិញ return នៅ information contents web page អីផ្សេងៗមក computer របស់យើងវិញក៏តាមរយៈ IP address ដែរតែនៅពេលដែលបាន content ហើយ
web browser របស់ យើង និង sorry computer របស់ យើង network របស់ យើង និង convert IP address មកជា ឈ្មោះ domain ទៅ វិញ មកជា ឈ្មោះ DNS ទៅ វិញ ដែល យើង ឃើញ នៅ ក្នុង web browser ដែល នៅ ក្នុង address bar នៃ web browser របស់ យើង មិន មែន ឃើញ ជា IP address របស់ Yahoo ទេ គឺ ឃើញ ឈ្មោះ របស់ Yahoo បាទអាហ្នឹងហើយគឺជាមុខងាររបស់ DNS បាទ DNS វាធ្វើការងារបែបហ្នឹងបាទ ហើយ DNS ហ្នឹងក៏វាមាន level របស់វាដែរ វាមាន top level វាមាន second level ហើយយើងនឹងមើល detail នៅ slide បន្តទៀត ដែលនិយាយអំពី level របស់វា slide បន្ទាប់នេះ និយាយអំពី ប្រភេទ នៃ DNS DNS server យើងអាចដំឡើង DNS server ជាលក្ខណៈ 3 ប្រភេទ ប្រភេទទី 1 ជា primary ណា ជា primary DNS server ប្រភេទទី 2 ជា secondary DNS server និងប្រភេទទី 3 ជា caching DNS server តើ primary server តើ primary server secondary server និង caching server មានន័យ ដូច ម្តេច primary server គឺ locally store នៅ ក្នុង network របស់ យើង នៅ ក្នុង បានន័យ ថា វា ជា DNS server ដំបូង វា ជា DNS server ដំបូង ដែល ប្រើ ប្រាស់ សម្រាប់ ផ្តល់ service ទៅ ឲ្យ client នៅ DNS នឹង ឯង បាទ DNS នឹង អញ្ចឹង វា នឹង មាន ជា លក្ខណៈ database មួយ store នៅ domain name តើ domain name នឹង មាន domain name អី ខ្លះ domain name ទី 1 domain name ទី 2 domain name ទី 3 គឺ store នៅ ក្នុង primary DNS server ទាំង អស់ នៅ ពេល ដែល យើង បង្កើត វា បាទ គឺ ម៉ាស៊ីន ឧទាហរណ៍ ម៉ាស៊ីន យើង មាន ម៉ាស៊ីន server តែ 1 ម៉ាស៊ីន server តែ 1 អានឹង គឺ ជា primary DNS server ហើយ ណា primary server ហើយ ពីព្រោះ គេហៅថា ម៉ាស៊ីន តែ 1 អត់ មាន backup បើសិន ជា ចង់ backup DNS server គឺ យើង ត្រូវ មាន secondary server បាទ secondary server អាច និយាយ បាន ថា ជា backup DNS server ពីព្រោះ អី secondary server វា នឹង take responsibility បន្ត ពី primary server នៅ ពេល ដែល DNS primary server មាន បញ្ហា down បាទ physically down ឬ អី secondary វា នឹង ចាប់ ដើម ធ្វើ ការ តែ ម្ដង អញ្ចឹង secondary DNS server វា នឹង ធ្វើ ការ transfer ពី primary server នៅ ឈ្មោះ domain name ទាំង អស់ ដែល មាន នៅ ក្នុង database របស់ primary ទាំង ប៉ុន្មាន វា នឹង transfer មក ក្នុង secondary ទាំង អស់ បាទ បកកើត ថ្មី ក៏ដោយ មាន អី ក៏ដោយ គឺ transfer មក secondary ទាំង អស់ ពីព្រោះ អី នៅ ពេល ដែល មាន បញ្ហា ទៅ លើ primary server យើង អាច មាន secondary server ជា backup បាទ ជា backup នឹង គឺ primary និង secondary ជក caching វិញ caching វិញ គេ ថា only cache name server information មិន មែន store that មិន មែន store dns name នៅ ក្នុង database ផ្ទាល់ នោះ ទេ វា គ្រាន់ តែ caching link ប៉ុណ្ណោះ caching information ប៉ុណ្ណោះ ថា dns server ឈ្មោះ នេះ domain name ឈ្មោះ នេះ store នៅ server ទី 1 store នៅ server ទី 2 store នៅ server នៅ ប្រទេស នេះ ប្រទេស នោះ តែប៉ុណ្្នឹងទេ គឺ caching ហ្នឹង does not contain its own file មានន័យថា វា មិន store DNS name ទេ វា មិន store DNS name ទេ បើ primary និង secondary វា store DNS name បាទ វា store DNS name នេះ គ្រាន់តែ cache link ទេ គ្រាន់តែ cache link មកថា ឧទាហរណ៍ថា server មួយ ហ្នឹង ជា ប្រភេទ caching DNS server នៅ ពេល ដែល user request domain name មួយ example domain name amazon.com www.amazon.com អញ្ចឹងបើសិនជា
DNS server nó chỉ caching server vì ở store domain name cho mua tha amazon.com nâng tê vì còn tại store nơi bỏ mình rồi bỏ amazon.com tha ô bỏ mình ở amazon.com nơi nè nơi server mùi ni đại nơi ở bà tay hàm rách ấy chân chăm khuyên chui chuộp tự ai chăm chui chuộp client nâng tự ai real domain đại mà đong ít còn là chụp information tốt từ đó information nó thế anh đang gửi caching DNS server bạn cho mau bắt đầu bằng tiết fully qualified domain name rồi có dùng hai số cắt ha FQDN anh đang có cái phone cho mỗi nâng DNS đây DNS đây fully qualified domain name pay class nếu bây giờ dùng configure nè dùng những chuỗi bây việc đồng rơi dùng enter nơi fully qualified domain name fully qualified domain name miền này thành chạy cứ bịa pin này mà đó cứ trang www.buntha.edu.kh example tham miền domain name mỗi chút muốn nâng chân này cứ chỉ fully qualified domain name mà rùm trang http chữ đàm nâng cứ fully qualified domain name chẳng bà sân chia cái đồng rời ấy bằng pin nơi fully qualified domain name cứ bằng pin đang ở đừng chè chút bà sân bà con ta domain name thật tệ cái hai thật all non qualified domain name nữa cứ tập ấn ý buntha.edu.kh và admin www rứa có admin https rứa có http ap mốc thế và cứ tật tệ chứ nó cứ non fully qualified domain name và cho nên còn lại trong slide mới còn lại trong mình chia âm pí fully qualified domain name miền lệ rồi một đất năng non fully qualified domain name miền lệ rồi một đánh và bắt đầu một tiết cứ slide trong cái này chỉ ông pi level robot vía để dùng hai thà DNS namespace tree DNS sẽ chân chỉ level same bị này bạn level thì mỗi dùng hai thà top level cứ sum này từ lỡ organization nè organization đôi chỉ .com .edu .gov in.net.org nó cứ dùng này từ lỡ organization person bà dương register domain không niêm rõ tha bị bá cứ gov government person cho dương register domain chỉ là cái ông cả cứ org nè org và .com cứ commerce nè cứ commerce ấy chỉ đàm đồng .edu cứ education và education khang slide chẳng tới anh đang cứ top level và đọc về second level cứ chung mua nơi khang mục nó chung mua nơi khang mục đó chứ buntha.edu.kh cho mình nữa chẳng buntha nó cứ second level nữa và second level và toàn mất tiên dương miên level và to một tiết ai chỉ subdomain ai chỉ ấy chẳng tới subdomain ai chỉ info.buntha.edu.kh ai chỉ subdomain ấy và to một tiết mà bà nâng cứ chỉ level robot domain name system và DNS hai DNS cứ dùng trời ca register chỉ mỗi nắng cơ xuông nè register cho mọi cơ xuông bởi sân mà dương trong bán .kh cơ tùy xâm nạp bởi tế Campuchia dương và tại bộ trong bán .com .xin tiết ở tình tham online ấy bàn nè ok xâm nạp mê riêng tỷ buôn dương chọc tâm tài bởi này ấy bởi sân bà miền xâm nụ ấy comment nè kháng kào và xông ọ quân nè